Tikkulluunniit tamarmik sapinngisaannik oqaluttoq. Tassami piniartup ulluinnarni naapittakkani eqqartorpai sumi pingaartorsiuteqarani. Pissutaasimanerput uanga piniartussatut perorsarneqaleraluarsimagama ilinniartitsisulli kasiiterimi issiasartup meeqqanillu oqaluttuussisikuluinnanngorsimasup issiaviani massakkut issiasariaqalersimallunga. Tamakku oqaluasaarsiarisimasakka eqqaaleriarlugit timiga tamarmik ungilattutut pilersarmat tassani pissangagaluarnermut. Uannut eqqartornianngilanga oqaluasaarsiarisimasannilliuna oqaluttuarfiginiaraluarakkit. Atagumi taamaalillugu. Imarluttoq avannerluni Ikerasatta anigguani akimmisimarngani qilalukkat noqqiortorsuit pullavigalugit illaalik sarpiineqarattarsiisoq kisiat qilaluaralerpara. Isumataarpunga taanna iluatsissinnaagaluarukku ataasiarlunga naakkiaruma marloraassagaluarpunga. Uku nerisorsuullutik sumik navianartussamik ilimasunngeqigamik terleqaat. Taanna illaalissuaq piuarliaralugu iluatsittussanngorpara. Anersaarsinnarluni peqititerluni tamanna peqqinnini tartumi nalaat manimmagu orleqqareerakkumi tallora kiillaatigalugu annerseriavissorlugu unaara ajappara. Isikkivippiannut tuukkara soorlumi orsuinnarmut takoqqinnaarpara qaatiga akimmsillugu igumara tarsiallaannartoq. Naalitara anninnguatsiaqaaq timini kussakartereeraluarlugu ujalluni tamarluinnaasa sukatsitsigunarlugit timini narlorteriapiloorpaa. Aalassakkamilu qangalimi qapuallannguarsi. Avataarpunga. Avattama eqqorsua qanga seqquallak naalitarsuara nusukkami. Takannalu avatarsuara qapuliortuinnarsuulluni aanngalersorlu norsara suli kimmiarlugu. Aalassaffianut isikka naatilerpakka soorlu tungujupalittumik nillikartoqalersoq. Norsaq ataqqannut qillussinnarlugu tassunga anguallerfigalugu periallarakku illaarsuani anillarneramiuk. Immaqa annerluni tukerneriapiloornermut soorunami suli aniffissani nallersimanngimmat maanaannaataagami unaluuna assakaalluni. Sanillerakku singerneratigut tigoriarlugu masimma qaanut ilillugulu taamaallaat taqqarmiunnik anguilerakku. Tassa qilalugarpunga tigusamik. Arnaa nalunngikkaluarlugu ungasissumut nuussanngitsoq. Taamaattoq nukingerlunga avataasara pullapallariarlugu. Nuffillugulu ajaannarlugu assumut inerarlugu aallarsimalerlunga. Suli missaliornagu innarlunnguakkut takulerpara avattama taava tassa immap qaava tikereeraa. Kaasaliinnartunga avatara talligaluttuinnaleriannguarluni ingittorlu saninnguatigut tamanna attataava nillikaqaaq. Ataasiillarnerakku. Taamaalimmat nipieraanngitsumik supivara eertarlunga. Tassani saniligarsimallugu eertartaraluarlunga, qinertarlunga avalattoqassanngimmat sanarferiarlugu oqqummut mersernapalaarnanga aallaruppara tamanna tigusara aqusariartorlugu. Tikikkakku arnaanut unermiliutsillugu kalusiuseriarlugu tikikkiartornermat silalli ulloq inna nuanninnguaqisoq. Isigiuarakku oqaluasaani tassunga killillugulu ila soorlu imarsunniluunniit naamaleraa. Isini quussupikaartillugit ukisilerpoq kiinaa piniartup pisaqarsimasup tulluusimaarnerani tallilluni. Soorluluunniimmi kangerlunnguaq tulakkiartorfini nulii atertoq nunaqqatinilu timangiullutik amusiartortut tamaasa isigilerai. Illariarpoq saammaruloorlunilu toqqarlunga qiviariarlunga oqarpoq: Soorluuna mamaraluartitsisutit. Qaa aammalu misigisatit taakkuinnaagunanngeqaat, akivara. Qajalukaarutulerlunga nangippoq: Upernassakkut imarsuaq manissisimarutulersoq piniartunik malinnaallunga tamaanga avasiartumut pisimalerlunga. Takanna avatinnguanni eertaqaaq. Paaseqqinnaarlugu qilalukkamut naalisimasoq eertartoq. Saqisillaatigalugu avammut paanngarlunga aallartiinnaqaanga kisimiippat tikeqqaarukku sakiattalimmik uliunnassallunga. Eertarpallattartoq soorluli tassa nukingisaaraanga. Suli taamak paanngarniarlunga Ilulissarsuarmit alakkariallarakkit qaannat sisamat ataatsimut katimasut. Takugakkit ningillu qanoq ningerineqartarneri nalunngilluarakkit. Tassami qilalugarsimasut tikillutik aggualillaraangata aajutsinaveersaartarama. Paasivara taleruata illua suli ningissaasoq. Aatsaat ajunngitsumik nukingitsappunga. Qangali paatikka taqamulunnguarsi. Suli immaqa ooqattaavimmut ungasitsigigitsik torlulaarpaannga: Anguleqaatsit! Tusarluarakkit sapinngisannguara tamakkerlugu kiinara soqutigiunnaarlugu aallarterpunga. Uunga suujunnaarpakka assut nunorpasillutik nakkukkaannga. Tassalu uteriaatigalunga tulleq kapussigigalu ataatsikkut nipitik tamakkerlugit illalaajutigalutik illartorsuanngormata kingumut qiviariallarama sumik qajannguaqanngilaq. Sunaaffa tamakku ningerniat taamaalillugit illarniarfigisaraat. Ajornaqimmat illaanngitsumik illariaqattaaraluarlungalu uku kajuminnarpallaaqimmata illaqasiutiinnarpakka. Tassalu ningissara taleruata illua qulakkeerlugu. Sunaaffalumi pisinnaanngoruma illaatiginnittalerumaarlunga. Ilami naalisimalluni toqoreersimalerlugu ningerniuttut tikiutilersullu anguleqaateertorlugit kiinaat isigalugit illanngitsoorfiuneq ajorpoq. Taama oqarlunilu ilaarunnavissumik tissittappoq. Immaqa tamakku quiasunniarfigisartakkani eqqaalerlugit. Piniartutummi inuuneq ilungersornartulissuugaluarluni aammali quianarluinnartunik naammattuuiffiusarpoq. Isigiuarannilu nangippoq. Ilaanni februaarip qaammat aataaq qernertaangasoq malillugu kiaguttorujussuanngorlunga pisarigakku. Sanarfisinnarlugu tunummut saallungalu assarnaasaaq assulerlugu tassanngaannaq qiiaammerujussuarpunga. Ungersuutillaatigalugu uunnassaataa ilungersuallunga tunummukarpunga. Kisianni uunnannangalu tikippunga. Sunaaffa nillaqquttoorlunga. Tikikkama kaffisoraluarama uunnanngilluinnarama neqit qalatsiisigalugit oqorutit uppiteriarlugit innarpunga. Aanngaatsiarlunga neqit qalattut unnermatigik iteraluarpunga soorluli qiulerneruinnalersimallunga. Neqituinnariarlunga sinileqqissimavunga. Iterpunga sanerara ippigileriartorlugu piartuinnarlungalu kaportitsilerpunga. Juumooq qarpaartillugu ukutserissaammi kuseriartaateriarlunga immissimaleraangalu kingumut ikiarsilersimavunga. Tassalu februaarit marsersuarlu napparsimaannarlunga atorpakka oqorutini makissananga. Ulloq iteraluaraangama qiuliusaarneq. Qasseeriarluni Juumuup inattaraluarpaanga imermik qalattumik aalartitsivigeqqullunga. Misilittaraluarparami issannguummerlungalu taamaalleertarakku. Taamaalluni marsi naalluinnalersoq ikinngussuara ajoqi tikippoq. Takullungalu assut narrujuummerpoq. Tassani isersimammersorluni anivoq iseqqeriallarami Juumooq aapparalugu. Iserlunilu atikkut taariarlunga oqarpoq: Massakkut qanorluunniit issanngutigileraluaruit qulaajarnak imermik qalattumik aalartitsivigitissavatsigit. Ilaa Juumooq. Oqaatsini Juumuumut taperseqqullugit. Taannaana inuk uteriitsoq. Nuliara imermik qalatitsisinnarlugu Juumuup imeq qalattoq ukutserissaammi kuseriartalaarpaa. Puutarsuarlu qalattumi imalik oqorutit qaannut ileriarlugu kiinara qulangiutsippaat oqarlutillu: Qanorluunniit issanngutigileraluaruit najuussussavat annoraaminermillu ulissorlunga. Ulialeraluartungalu suagarpallattarpaanga uliarnak iluaqutissatuaraat. Ajornaqimmat naalaannarpunga. Taamaalioreerlungalu itisuumik sinilersimavunga. Unnullartoq iterpunga ikinngutima ajoqip qungujulaartuinnaalluni isigigaanga oqarlunilu: Ilaa qangani pitsaaninngorsimavutit. Soorlumiuna pitsaanerulersimasunga, akivara. Tamanna killigalugu siumut saakkiarlulerpunga. Napparsimalersaarutеққуллунга ataasinngoqartoriartortinngilakkit, oqarfigaara. Najorseriarluni qungujulerluni oqarfigaanga: Oqaluttuassaraanni tulleq tikinniariga, nangillunilu. Apriili qiteqqutereersimalersoq illut tasaqqaani seqinersuaq saallugu issiaarlunga. Nukittoriartulersimallunga kisianni suli nukillaangaalullunga avammut qiviariallarama. Imaq tungujortoruloorluni qasiarusaannguartoq. Taavaakku qilalugarsuit aarleralutik sissamut ungasikkunnaaraat. Sissarput ungasikkunnaaraat. Tassalu nalunagu taama alianaatsigimmat piniartut pisinnaasut tamarmik aallagarsimasut. Nikuillunga igalaatsigut ilummut nuliara torlorpara. Qilalugarsuit aarleralutik sinaatilerpaatigut qajara aqqukkiartoruk. Allamik pisussaqanngilaq. Inerteraluaraanga nipiga allillugu suangavara qajara aqqukkiartoruk. Sussasoq naggataarutigigaluarukkit. Uteriassannginnama anilluni qaannivimma tungaanut atilersorlu. Takussagissi kingornani qilalugarniartussaq atilerpoq nivaattamik issorsiummik ajaapisserluni. Nukappialu ikioraat qajara ikkivigillaatigalugu illut saannguanni iluliusannguaq pallittulerpara aallaasigalu immerlugu. Naalinniarnissarami eqqarsaatigisinnaannginnakkuluunniit nukillaanganermit. Qilalukkat aarlerasut aallaat aarlunnik ersiginnginnerulluinnarpaat. Ataasiarnanga qilalukkanik qilaangaariartorsimagama isumataarpunga aallaasiga siumut saatissinnaagukku qilalugartoq tassa qularnanngikkaluarpoq. Tungujortuinnaallutik qerluariarlunga puigoqqaatilersut qaqorsiarneq tulliusoq qungasiarlugu aallaaganni nungunngilarluunniit. Allamik mangussisinnarlunga ilarsuit puisullu aamma tulleq seqqukkama assinga siullertulli aallaavara. Imassamillu mangusseqqeriarlunga allarsuit puisut akornanni qernaluartorsuaq avaarlugu aallaaginni aallaamalluni tappikunga timinni kangerlunnguamut majorariartorpoq. Timmut sammigama inuit timinniittut usserarlugit peeqquakka. Avaallatiutigalutik taanna aallaamasorsuaq timangersuleraat pileriallarpara angisorsuup sannerluinnarluni puillualillaraanga. Aallaasiga poortannit allikartiutigalugu ataaseeriavissorlugu seqqorpara. Taamaallaat talerorsuani qallinngorlugu tunginnut sangujartuaarami. Tassalu sisamaraallarlunga, tassalu sapilerlunga. Tamatuma tamarmi naqqa ersimmat kivigaluarpata aalisarlugit tiguneq ajornanngimmata tulakkiartupalaaginnarpunga. Niugama qajara amuallaannarlugu sissamut ingikkama isiginnaalerpakka qilalugartarsuakka nukappialuit umiaasaq singeriarlugu timmukaassoraat. Anguigara ajaappissiullugu majuarama kaffisorsinnarlunga soorlu puukunnguaq. Qasunermit nukillaarlunga sinilersimavunga. Iterpunga tassa pissaq naammattut illinnarnersiuinnarlugit. Aali ullaammat ikiuutissaq piniartoqammalu pisaqarnissaat kisiisa isumalluutigalugu itertunga. Ilami piniartuulluni ullut assigiinngitsuliorfiusarput. Taamalu oqarluni qungujuppaanga. Ulloq alla nangikkumaarpakka. Qujariarlunilu natsani tigugamiuk nikuilluni qeqqarassimmat isumaliummiinnarpunga ilami naleqqukkami piukkunnarsimagunartoq. Sinilluaqqullunga anivoq utoqqaallu illuannut iseriartorluni. Qularinngilaralu sinilluartoq. Oqaluasassara tassa alla nannussimasoq piniartoq. Tassalu tassani allattukkanni nanginneriinnarpaa piniartorsuusimasup oqaluttuuppaanga. Taarsilluinnaraa ingunersuit tikikkakkit Aataaq uniagara nammiuteriarlugu qarsukkakkit illuatungaannullu pillunga. Unissiuteqqeriarlugu tikikkasuarumanermit tamannguat tunummut aallakateqaanga. Samaningaallussuaruna qulaa manissingajallugu pisarigakku. Taamani isseqimmat uniaruminarsarlugu seqqui taleruilu piarakkit. Uniakkamimi qerisoorluni pingaartumillu maniilarsiortussaalluni taamaalillugit piuminarnerusaramik. Siutikka tarparsimaffaarillugit anorsaannguarlu assumukaarakku. Pasitsakkaluarpunga soorlu kinguninni tummarpaluttumik tusartarlunga. Qissiminnaguli ingerlaavarlunga malugilerpara soorlu uniagara oqimagilersoq. Sikkulluguli siumut noqarsariarama taamak oqilivoq. Marlussunnik aatsaat alloqattanngilanga, uffa kisimi qilassuaq uniaama nusukkaminga. Paaseqqinnaarpara uniutara pillukaraluartoq. Alerali uniutarigakku ilaalu imullugu talinni atisimallugu. Taassuminngaanneq uniartilerpunga. Pallorterlunga periallarakku tamanna uniagara nannup kiillugu kinguporsuutileraa. Tassalu aallaasiga poortaminiilluni alinnut qilerussimasoq nannup uangalu akunnimmillugu. Nikuipallariarlunga amiilaaramisaartorsuullugulu tungaanut alloqattaalerpunga. Qatimaalaartuinnarsuulluni kinguporsortoq. Katsungaallillunga tungaanut alloqattariarlunga aallaasiga eqquatigut tiguara. Asulu aamma kiagussimaninnit aallerfigisimariaraanni poortaminut nipputiallassimasoq. Nanorlu noqqutitsiallarlunuk kaanngartoq amukaseqaara. Imassaliviga ujamigigakku ataatsimik mangussisinnarlunga. Taama taartigisoq aammami pilerisullungalu uunukusupajukkama. Iluamik umersinnaannginnakku aallaasiga tungaanut saatilluaannariarlugu eqippara. Tassa kisimi innaallassuaq. Taamallu isigisaarullunga. Taartoornermit. Nanoq nimaarpaluttumik qatimaarujussuarpoq. Tassalu uitsaq imassannik tigusinialeraluarpunga assakkalu paallattuinnanngorlutik. Imassamik mangusseqqeriarlunga siumut qiviariaraluarpunga taamak nanoqaraluanngilaq. Taavali tusarpara ingunersuit illuatungaannit sikumut nakkartoqarpallattoq. Takullugulu aava kusersimasoq. Nanoq seqqorinnilu uanga aallaasiga immeqqinniarnerani kingoqqiulluni unerrara atuaqqillugu qimaariarsimavoq. Aallaasiga sannersillugu tiguinnarlugu arpaasaannaq maniilarsuit majuapallakkakkit illuisigut mianersuillunga aterterpunga. Nannup aanaarneri annertusiartulersimammata isumaqarama sikumut uninngasoq. Sikumulli aqqaraluarama aani kutuulagalugu ingerlaannarsimammat misissorlualaaginnariarlugu. Angusarsuara uterfigiinnarpara. Nalunnginnakku piniagaq taama aanaartigaluni ungasissumut qimaanavianngitsoq. Aammalu paasigakku assut ikilersimallugu. Siku unnuaqqulluni innarlersimanngippat aqagu tussarlugu pisarinissaa qularnanngimmat. Aataartarsuara unissiunnialerlugu pileriallarakku naarsuata amersua peqanngitsoq. Sunaaffa siullermik qalasia qulaatitsiarlugu kiigaalu siumut noqarsuuteriarakku amia orsortalinngorlugu mikinneramiuk. Arsaariarannili immaqa qinnguummerluni uppataata illuatigut kiilluartiteriarlugu mikimmagu ilanngullunga uniaqattaaleraluarsimallunga. Tassani aaqqingasattoriarlugu taarmut Tunummut taarsisimasoqanngortoq aallaraluarama ajornaqaaq quilertasunnermik. Qassinnguanik allorlungalu naalarnillungalu. Usiiffali suli illorput nuinngikkiga allarsuup imaluunniit tamatuma seqqoraluagarsuarma angulertoriarlunga kingoqqakkut mikissagaanga. Ipigama, ipigama nutsakka tamarmik uppiortuinnanngorlutik. Aaqqataajaallugu, nasaajaallugu. Kiisaana suli allamik mikissivigerpallanneqarnanga alaatsinaattut atikkut taallunga apererpallakkaanga. Nipaa tusarakku iluunngarma tamarma aalavunga. Tassali tupangaarama. Immaqa tassali ilimasukkaluarnermut. Qanoq pinera oqaluttuariarakku ittutta pilerpaanga. Unnuqaaq innarniarallarta aqagu ullaamiit tussarlugu aavisigut angujumaarunnaarsuarput aanaarsimaqiguni ungasissumiissanngilaq. Uangalu sukkorussusia nalugakkumi oqaatiginagu oqaannarlunga attorsimaganni aatsaat taama aanaarsimatigaaq. Sooruna innaraluarama unnuaa iluami sininngilanga. Aanngaalerlungalu soorlulu uniarlunga uniaara oqumanngilersartoq. Aammami aqagussaq qilanaarinermit. Taqqama sila tungujorsiinnartoq qangali makitaqarpunga. Sanarsulersungalu ilassakka tamaasa illoqatigigakkit. Itertullu oqarpunga ajornaqaaq sineqqissinnaajunnaarama itiinnarpunga makillungalu. Tamarmik piareermata najoqqaasinnarluta avammut aallarpugut. Asulu silarsuaq alianaaqaluni. Avannamik suiarpalaannguaq assumut aallaratsigu arpanngiluartartalerlunga taakku ingunersuit ippassaq unnukkuummat uniakkannik arsaartikkaluarfissuakka ituinnaqaagut. Taakku qimangaarlugit nanoq aqupisimavoq assullu aanaarsimalluni. Tassanngaanniilli aanaarneri akuttorsimallutik. Immaqa tassani ikini aluttukutsoorsinnarlugu avammut aallaqqissimalluni. Tumai tassunga tussarlugit, tasamunga tussarlugit, tumaarussisarlugulu, taamaalluta tasamanik ajornersaq naleqqaminik pillussisartoq isigileratsigu allaatikkunnaarparput. Ilamma pilerpaannga tassa arpaannarlugu aattaakkut pisarissavarput. Tassalu arpaliullutik aallarlutik. Misissoriarakku avannamut ujakkaannguatsiaqimmat uanga ilakka qimallugit imaakasiinngikkallarama narsullugu avammut avannamut arpalerpara. Ilakka aanngarakkit taannalu takunagu kujammut saakkiartorlunga taqqavani kujatinni iluliusami qernertunnguit puikkarakkit orniinnarlugit tikileriallarakkit uku takusat. Ungasinngitsunnguakkut arpaannarlugu nannumi ipisiumasut taakku ipisimapput oqarnerluunniit sapilerlutik. Nuatsik kinertittoorutigisimavaat qisernerluunniit sapilerlutik. Tikillugit naanaartoriaratsik ilaata tasamunga tikkuuppaanga. Tassalu takullugu taanna malikkaluarsimasaat kananingaatsiaq arriunnaarluni taava manna iluliusannguamut tarralerataallartoq. Takanunga kajumissiinnarlunga arpakkakku nuivara aqupisimasoq. Takugaluaraminga nikuinngimmat paasivara sapilersimasoq. Ornikkakku uungannguaq nangeriarpara. Kisianni aamma toquinnagu. Imassannik mangusseqqinniarlunga pileriallarpakka arpanninnit imassakka katagarsimavakka makkornikoq kisernerullugu. Ajornaqimmat aamma imassannik ujarlerlunga takullugillu ilama arnajuarsimallutik ornileraannga. Imassakka arlallit nassaarigikkalu katiguffigigaannga uterfigalugu nanoq toqupparput. Avasippallaaqigatta neqersua qimaannarlugu orsua amianut nipputsillugu pualaqimmat tunummukalerpugut. Kiagussimaqigama qiiakulullunga. Pilareeratsiguuna aqajaruata imaa takugatsigit Taakku ippassaammat aataartama talerui seqquilu kisiisa aqajarmiorpai. Immaqa taakku nereriaramigit sullugilerlugit unerrara atuarlugu ilassangersaraluarlugit imminut aaginnallartoq nannuttaqaqaara. Tamaanga tunuangaarluta ilarput kisianni uparualeriarmat tassaana aamma nanorsuup allap tamanna ippassaammat unerrara atuarlugu ungasikkunnaaraatigut. Aamma uniagarput qimaannarlugu ornilerparput. Ilatta qiittoorluni ikileraluaraa arpallugu siornarsorlugu sioqqukkinnilu sikumut sissutiinnartoq sioraanit pallittorlugu naamik taanikilliartortoq suli naammagilinngikkinni una suleriallarmanuna supisilillartoq seqqornissaa eqqaanngeqqissaarlugu tunutiutigalugu tamattaat qimaarsuataalerpunga. Kisianni ilama suaartalermannga kingumut qiviariallarama nanoq inimini nikissimanngitsoq. Utoqqartatta orneriarlunga pilerpaanga: Orneqqinniaruk, aapparissavakkit. Ornilerparput. Ungasiinnarmiillugu tassa ummiunniartalerpara. Aapparma nipikitsunnguamik peqquserpaluttumilli oqarfigisarpaanga tikillugu. Tungaanut nangaasorsuarmi alloqattaarlunga naammalerpoortorniaranni tunukkut toorpallattarpaanga oqarlunilu suli tikeqqillugu. Nanoq qumarami siggui kisimik ila annertunerupput. Sulili tikiseqquniaraa periallarpara tassa pissilluni qangattaraarsoq. Aallaasigami tungaanut sammiseriarakku aarluallatsiutigalugu eqillugulu tamannguat tunullugu arpallunga aallarlunga. Periallarpara taanna tikiseriseqqisoq soorluli qimaligaq tassa arpariarluni uanni siuaraarsoq. Arpammersortugut ilatta illaatigaluta torlulaartalermatigut naamik malinngilaasi. Tunummut tuera qulaallugu qissimeriallarakku taaka tuffimmini aalanngitsoq. Saqisiutigalugu aammata tungaanut arpaannarsuaq ornilerpara. Uunga pallillugulu periallarpara qinnguanit qangami aak qinnikaaliunnguarsi. Naarsuilu aalanatik anersaartorani. Avaarsimavara ataasiillugu umerluarukku immaqa taama aallaalluartiginaviarnagu. Imami alaarsimatigaanga kaajallallunga arpariarfinni kimmimma inaanut tussimavoq. Avaarsimanngikkaluarunnili immaqa angumereqqajarpaanga. Tassalu aamma angisunngulersorsuarmik ulluinnaq nannoqqillarluta. Nunamut ungasippallaarunnaariaratta taassuma saarnit tanerlugit, peeriarlugit tunummut aallaratta. Ersitunersuara ilaarutigalugu illartarniarlutalu pileriallarparput taavaana tikilluta. Ilalimi taamani ullooqqunartikkatsigu puiulertugassaanngilaq. Kingorna arlalinnik nannoqataasarpunga. Nannummakku arpalaarsinnaalluni naamik mersernanngitsut. Qimaariaqqaammut tamaviaartarnermut aatsaakkut qasulersaramik angujuminartorsuanngortarput. Aamma arlaanni nanoq ungusaqattaarlugu nunaqarfitsinnut qaqqutileraluarlugulu arnat meeqqallu isiginnaartuliullugit orlutiinnarakku. Kiagunnermi qimaannarlugu qaanngumut qaqisunga. Tamakku isiginnaartut uniarlugu illup killinganut pissuteriarlugu pilappaat. Taama oqarlunilu kaffisukkaminit najorseriarluni pilerpaanga: Massakkulli mingaallivunga, taamaattorli arpatassami takugaluaruma akersui eqqaallugit arpariaraluaqqaarpara. Piniartorsuusimasup kitaamiup taama oqaluttuuppaanga. Oqarfigaarali naamik immaqa taamanikkutut arpariarsinnaajunnaarputit. Qularnanngilarmi kisiannimiuna eqqartugaqarlunga arpannermut sungiusarama qiilasuukasinngoraluarama akivaanga. Suna eqqartugarigakku naak kisaavillunga aperilerpara. Nukappialunngoruttorlunga qimussinut napariarsiorneq nuannersiseruttorlugu. Ilaanni ukiukkut angaara eqalussuarnut aalisaatsiarluni aallartoq ilagiumariaraanni akueraanga napariarsiorlunga arpalerpunga. Eqalussuarniutit pallikkiartorlugit qimmit ujakkaarnertusileriannguarlutik pangalilersut naparissani arpammersoriaqigami pullappaluitsiaraluarlugulu silaga taartitaaliortaleriannguartoq anernissaarullunga amusaallunga sikoqaanut nallaannarama. Sunaaffa immaqa majortikkangajallunga. Kingorna anernerissitseriarlunga nikuillunga tappavunga arpaasaarlunga suli eqalussuarniarfik tikinngikkiga angaarma kimmukarluni nallermanga ikiinnarama. Ikisungalu pilerpaanga: Usiiffaana napariarsiortutit. Qamuuna anillarlunga oqaasia iigakku. Maanga inoqanngitsumut periarlunga arpattarlunga ipiaatsukasinngorluarama. Taamaammat qimussaqallarama qimmeersaqaluaraangama merserineq ajorpakka. Taama oqarlunilu aninialermat ilatsaasuigaluarlunga apereqqinngiinnarpara. Utoqqaruna taanna nuannaralluinnagara ilaannili oqaluttuarfigisarakku, oqalualuffigisarakku, kisikkunnaarluni oqaluasaarfigisaraanga. Takusaleqqaarakkuli allanartillugu isigisarpara. Qaava tunummut talavallaaqimmat aperingajalluinnartarpara uannulli apeqqaarigilerlunga nunuartortarsimallunga. Taamaattorli ilaanni noqinneq ajulerama inussiarnersisimaaleriarmallu sallaatsunnguamik aperilerpara: Sooruna taama qaakitsigaat? Ileqqoraana, sallangerluni akivaanga. Immaqa inunngorniarnerit sivisulersimavoq, oqarteriavillugu misilivunga. Taamaassimagunanngikkaluarpoq. Immaqaana uniartarninnit. Taraaja, misiginngilanga anillatereerlugu. Qungujoriarluni pilerpaanga: Attataassarsisaleramali uanga uniutaq qaqilik atunnginnakku, alera kisiat uniutarisarakku. Ilaannilu natsinnguaannaanngitsunik uniartarlunga. Tassa nutsama aallartiffianni itersaqarpunga. Piumaguit misilinniaruk. Ilumut eqeqqora tassunga arlata tunngasarfianut ikkuuppoq. Qangali uanga ajoruusannguarsi. Paasiumasara paasitereeramiuk nangippoq. Ilaanni imarnersaq tikeriallarpara qilalukkat najoraat. Kigutituuinnarsuit pingasut nillikartillugillu naammagilerakkit sikup sinaanut taliteriarlugit mattaagilerpakka. Kipparissukkuutaarlugit piiarpakka peerlugulu alinnullu putoqqullugu. Mattallu mamarilluarakku tamussillattaarniarlunga. Naammagilerakkit kivittaartarlugit. Aqqutaani tamuaassanni amitsukujuummik avisisinnarlunga. Nammakkiukkakkit angerlarlunga aallarpunga. Taanna killuakkataagara nungukkakku. Nammaamma aassimaneranik avisisarlunga suli tamuallunga tikippunga. Uagutsinnut naammaannartunnguamik illoqaratta. Nammaakka eqqullugillu qilerussaaratsi sarrigamik natinnguaq puulikkaarlugu. Ilami immaqa qilalukkat taakku qilaluartami mattaat tamaasa angerlaassimavai. Qungasikillanguna pukusua silittoq asulu orraalaarluni pisuttartoq tuteqqissaartutut ittarluni. Nalunarani naleqqukkami ajakkataaginnarlugu uppitikkuminaatsoq. Aallakaatereerparput 1973-imi immiussaq qulequtalik piniartuusimasup oqaluttuuppaanga.